yazi abanye abantu bacinga ezinye inyani esizithethayo ziyaraga, bacinga zinethonsi. Kukho i-reality ebalekwayo abantu abaninzi. Well, I don't know if it's because abakayi-understand. There's a scripture, bro, Matthew 13. I think it's verse 38. Yeah, just read the whole Matthew 13. The parable about the good seed and the tares. Ithethwa nguJesu. Uthi kukho umfama watyala isityalo esihle. Wavuka ekuseni sikhule nokhula. Wathi umsebenzi wakhe senze njani sixhwithe ukhula. Athi uJesu no. Athi lo mfama no, ziyekeni zikhule kunye esi sityalo sihle nokhula. Ekugqibeleni kuza kwahlulwa, kukhethwe ikhula ecaleni, kushiywe isityalo esihle ecaleni, litshiswe ukhula. Then he explains the parable. Uthi lo mhlaba kutyalwe kuyo is the world. The good seed are the sons of the kingdom. The tares are the sons of the wicked one. It says like that in the Bible, the sons of the wicked one. Have you ever stopped right there and thought about what Jesus is saying? Who are these wicked sons of the wicked one? Have you ever stopped there? Who are the sons of the wicked one? Hey, brah, there are people who was half castes. Half castes. Banabazali abayi-2. Umzali lidemon and a human being. It's a human being yalala nedemon. Uyabo? Yamitha i-human being kwazalwa umuntu who's half human, half demonic. Most yabantu aba worship imami water nababayo bothwala kumami water, they know this. Kwi-ritual yakho yoyenza funeka ulele nalamami water okanye ii-mermaids. Ziyamitha because zifuna abantwana abazawukwazi uphila apha emhlabeni. Bra, le nto yinto yakudala mfowethu. And ubucinga into eyenzekayo eAmerica, ndikuxelela nasezilalini bakhona abantu abase-half castes who are half human, half demonic. They are not 100% human beings. Enye side labazali bakho is from the fallen angels. Qha wena xa uva nge-fallen angels ucinga uba andiyazi, ucinga ngabelungu qha. Ucinga ngomlungu wena, I'm sure, olelele abalala nee-fallen angels. Probably way all levels life. And price half caste ngoku sezikhona nasezicaweni. Uyabo? That's why I don't like icawe enga-allow umoya ingcwele to lead. Yabona icawe zine-program Sunday. Ufumanisa uba i-worship inikwe i-30 minutes. I-preaching inikwe i-hour. Yonke into inexesha layo kwi-program. Hayi brother, there's no space for moya ingcwele apha.
So whatever happens, umoya oyingcwele is limited kula 30 minutes. Okay, they are not allowing anything different mayenzeke pha. Bakulandela iprogram. That's why zindiki icawa ezininzi. Because kushiwa out umoya oyingcwele ukhokhele i-intelligence yomuntu. Funeka somamela i-intelligence yakho. People are craving for i-reality kamoya oyingcwele. Someone who listens to umoya oyingcwele and let the Holy Spirit lead. Ufumanisa ushunyelwa ngumfundisi oqhwalelayo but uthetha nge-healing. hayi bafundini, akho space sikamoya oyingcwele tu. So as a half caste ziyakwazi uinfiltrate ezicawe ezinjalo ezingalidishwa ngumoya oyingcwele easily, ziphile futhi. Ungafika uba wena ukudala ufellowship ne-half caste but awuyazi loyo. Xa ndithetha nge-half caste nobulindela umlungu. I-half caste iyakwazi uba ngunontobeko, bani ibe nesiduko, but umzali wayo was both a demon and a human. Unontobeko, she's half human. Abanye abantu bra ubabona nje besilwa uJesu ngepassion, awubazi basuka phi. When ubona umuntu in your eyes, and the person knows uba abana soul. They are not real human beings, they are half human. Bayagoduka ebusuku, baye phantsi kolwandle. Zikhona i-half castes bra. Enye yazi kule show bathi ntoni, Young, Rich and Famous, a female yaseGhana. She's a half caste. Nina liyamcelebrate, ayicelebrate kuni. Half caste, she's half human. Yeah, usazi izinto kulo mhlaba bra. Zikhona i-half castes. Ezinye zikwi-praise and worship team yenu. It's just that anivumeli umoya oyingcwele nina nomfundisi wakho. Umfundisi wakho umamelo T.D. Jakes nobana memorize i-preachings from aperitif. Amboni shumayeza Sunday. Akanaxesha loku-allow umoya oyingcwele to lead him. Nizobona i-realities. Zigcwele i-half caste fonini. Zikhona lapha ndihlala khona, zikhona. They're not 100% human, but bayasebenza, they have a job. They wake up njengabathi yo kuyabanda, yo. Like you, everything oyenzayo, but they know they are home. They will never be born again, never. Nanini na. Bayayazi abaye ezulwini because they are not human. But baphila nawe, batya umngqusho la, batya intloko, inyama entloko nawe, bayaya kwamayimayi nawe, but in your eyes ubona umntu wena. They are half human. The only thing human about them is just the physical part, the outside, but inside they're demonic. Abamfuni uJesu. Yabona i-Afrikaans can tolerate into edibene noThixo, but uJesu alala. Iqala apha ingxaki sibali. So nina ezicawe kaniyeka udlala, abantu bayadinga uNkulunkulu. Ixesha liyaphela ngo. Sinid ukukhokhelwa ngumoya oyingcwele, hayi nguwe pastor ne-intelligence yakho.